Nos a ripará di oposishon, avp a sali i ta bisa ku nan ta kontra di esaki. Sinembargo, den e reunionnan ku nos a hiba pa nos di Parlamento por hasi nos trabou di trese amienda kual ta nifiká bo ta kambia e kosnan ku bo ke kambia den e lei, e puntonan ku bo ke kambia den e lei, avp no a trese ningun punto di kambio, ningun aportashon. Sinembargo, nos ta mira si ku partidonan mas chikitu den sala si ta aportá ku diálogo, diskushon, debate pa por trese kambio den esakinan. Manera bosan sa, e LNT tin ku tuma lugar, tin ku pasa pasobra ta un di e kondishonnan pa e aparato gubernamental por haya bèk su 5% pa yüli. Esaki ta den un debate ainda huntu ku Van Huffelen ku tabata na Aruba, sekretario di Estado señora Van Huffelen. Prensa mes por a hasi un kantidat di pregunta na dje i haya un kantidat di kontestanan kaba. Nos ta mira ku falta ainda e konseho di CAFT pa finalisá esaki. Pa e ora ei, djabièrna próksimo pa nos por tin un idea kon esaki lo wòrdu reglá si òf nò. Nos, di parti di Parlamento, ta sigui hasi nos trabou pa atendé ku e lei di LNT akinan. Nos, manera mi a bisa kaba, ta bin ta pa trese algun kambio den djele i, naturalmente, e detayesnan nos lo ta deliberando ku sindikatonan e siman aki mes den Parlamento ainda pa splika nan kiko nos komo frakshon di mep ta trese komo kambionan i mira ku nos por topa otro den esakinan. Mi ta pensa ku apesar ku bo tin e leinan aki riba mesa i bo tin ainda haya e konseho di CAFT, ainda tambe e konseho di Rijksministerraad, apesar di esaki mi ta kere ku oposishon lo mester duna di su aporte pa por duna un kontribushon tambe na e normanan ku nos tin ku restituí den nos pais. I yammer pa bisa ku nos no ta haya e koperashon aki di nan. Nos amienda lo enserá puntonan manera evitá e trickle down effect, evitá e brain drain i tambe nos lo enfoká ariba e consultantnan ku ta haya golden handshake manera bosan ta konosí den pasado hendenan ku a wòrdu retirá di kompanianan a haya golden handshakenan mionario di miyones di florin pa asina nan por retirá. Dus e kambionan aki nos ke trese den e lei pa evitá ku e tipo di abusonan aki lo kontinuá ku un hende ku ta wòrdu retirá ta haya tambe riba dje miyones di florin. Dus kambionan mi ta kere ku ta supstansial, kambionan ku nos ta mira ku ta nesesario, pero tambe nos lo ta ora ei kumpliendo tambe ku trese un situashon mas normalisá den nos pais. Mi ke pasa un rato tambe ariba e preokupashonnan ku a wòrdu menshoná di parti di oposishon den korant. Nos por a lesa i skucha den medionan di prensa ku partido avp ta papia di a sinta ku APFA i a skucha for di nan ku e fondo a wòrdu reskatá i kambionan etsetera e preokupashonnan di APFA. Nan mira i tira esaki. Un di e preokupashonnan mas grandi di APFA tabata ku gobièrnu lo por hinka man den e fondo manera ku tabata e kaso ántes. Mi ke rekordá señor Eman den e kaso akinan ku esnan ku a trese e kambio den e lei pa gobièrnu por distansiá su mes di hinka man den e fondo i usa e fondo di APFA tabata señor Nilo Swan e tempu ei na rond di 2008 i mi ke rekord'é tambe ku ta e gobièrnu di mep e tempu ei a paga tambe e 60 miyon ku tabata atrasá di e fondo di penshun. Dus lokual ku e ta proponé i ta splika di a salba e fondo di penshun, mi ta kere ta un mentira grandi, e ta eronio den esaki pasobra ta señor Nilo Swan a trese kambio pa evitá ku gobièrnu ta keda saka plaka zomaar for di fondo di APFA i limitá e fondo i debilitá e fondo. Gobièrnu di mep e tempu ei ku e plaka di Plant NV pa esnan ku ta kòrda a paga e 60 miyon pa asina ei trese e fondo bèk na unda e mester ta. Anto e ora ei pa e ora APFA por ta komo instansia independiente por manehá e fondo sin ku tin e konsekuensia ku gobièrnu o ministernan ta hinka man den e fondo i gast'el na otro puntonan ku no ta e penshun.